Санкт-Петербургтәи аҳәынҭқарратә абнатехникатә университет аҭаларазы ашәҟәқәа рыдкылара хәажәкыра 1 азы ихацыркын. Сынтәа Аԥсни Ҭырқәтәылеи рабитуриентцәа алшара рымоуп ари аҵараиурҭа иастудентцәахарц. Санкт-Петербургтәи аҳәынҭқарратә абнанхамҩатә университет иҭалар рылшоит Аԥснынтәи 20-ҩык рҟынӡа абитуриентцәа. 20-ҩык иаҳҳәо ахыԥхьаӡара, уи Аԥсны азыҳәан хәыда-ԥсада аҭыԥқәа иаҳзоурыжьит, аха еиҳахар, агәыӷра ҳамоуп дара урҭгьы алшара роуеит уахь иҭаларц. Ҭырқәтәыла азыҳәан, Ҭырқәтәылагьы 20-ҩык рҟынӡа иоурыжьит аҭыԥқәа хәыда-ԥсада. Абитуриентцәа абакалавриат латәаралатәи аҟәша абиуџьет ҭыԥқәа рахь рышәҟәқәа ларҵар ауп ԥхынгәы 20-нӡа, латәарадатәи аҟәшахь акәзар, нанҳәа 11-нӡа, амагистратурахь нанҳәа 6-нӡа. Инаҵшьны исҳәар сҭахуп, уажәы аус адаҳулоит азҵаара, уаантәи ахаҭарнакцәа, убри ауниверситет ахаҭарнакцәа аԥышәаратә комиссиа абрахь иаараны, абра ҳара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аԥышәарақәа мҩаԥыргарц, ҳара абитуриентцәа рзыҳәан. Уи аԥышәарақәа рамшьҭахь дара хәыда-ԥсада убри ауниверситет аҿы аҵара ирҵаларц аҭагылазаашьа роуеит. Аԥсны мацара акәӡам, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуа-абаза адиаспора ахаҭарнакцәагьы аус рыдаҳулоит, уахьгьы инаҳашьҭит ашәҟәқәа. Ари аус инақәыршәаны даргьы азҿлымҳара ду аадырԥшуеит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси Санкт-Петербургтәи аҳәынҭқарратә абнатехникатә университети ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны ауп аҵараиурҭа аҭаларазы алшара шаԥҵоу. Ари аиқәшаҳаҭра 2020 шықәса рзы иара хаҭала Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Ҳабал-иԥа Егзеков иаԥшьгарала иҟалеит, сынтәа убри апрактикатә, нас, ҳабитуриентцәа рышәҟәқәа уахь инарышьҭыр алшеит. Абнатехникатә университет аҿы иуоур ауеит ибжьаратәу, иреиҳаӡоу ихарҭәаау аҵара, амҿы аус адулара, абнатә химиа, ақьаад ҭыжьра уҳәа рганахьала аспециалистцәа разыҟаҵареи рзанааҭ дырра аизырҳареи рзы аус рыдырулоит. Инарҭбаау аинформациа ҳара ҳсайт аҟны, ҳара иҳамоу аресурсқәа, асоциалтә бызкаҭаҳараҿоума, Facebook аҟноума, ҳара ҳсайт аҿоума, убра иаԥхьаны ирбар рылшоит, насгьы ҳара иҳамоу Санкт-Петербургтәи аҟәша ҭел ҳасабала, мамзаргьы аелектроннтә почтала ирымоу азҵаарақәа рҭакқәа роурц алшара рымоуп. Санкт-Петербургтәи аҳәынҭқарратә абнатехникатә университет иҭаларц зҭаху Аԥснынтәи Ҭырқәтәылантәи абитуриентцәа аинформациа роур ауеит аекран аҿы ирбоу аелектронтә ԥошьҭа ала, мамзаргьы аҭел аномер ала. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.